Helo, siwr i chi Rhys yma, a heddiw ni'n mynd i wneud bach o ddwdlo. Ni'n mynd i fod yn tynnu lluniau o bethau sy'n atgoffa ni o Abertawe a Castell-nedd. Rhywbeth digon roedd, ni'n mynd i wneud border gyntaf o, fel wedi si, bethau sy'n atgoffa ni o y ddau le, Stadiwm Liberty, felly'r Grand, Castell-nedd, felly, ambell i Urdd neu'r Afon ac yn y blaen, a wedyn byddwn ni'n trio rhoi geiriau joio yn yr haul yn y canol gan bod yn wyliau haf. Felly, fel wedi si, ni'n mynd i wneud lot fech o lunio o gwmpas yr ochr. Croeso chi ddefnyddio pensel, rwbr, gallwch chi stopio'r fideo ar unrhyw bwynt i wella rhywbeth. Does dim rhaid i chi roi beth i fi'n rhoi lawr. Os ych chi'n gallu meddwl am fwy o bethau neu rhywbeth gwahanol ych chi eisiau cynnwys, mae croeso i chi. Ni'n mynd i ddechrau ar y top gyda ni, a ni'n mynd i wneud llinell, dyma Stadiwm Liberty. Felly, ni'n mynd i wneud un llinell yn dod lan fyna, a wedyn hanner cylch yn mynd ar draws fel yna. A wedyn ni'n mynd i fynd lan bach i'r ochr, wedyn ni'n cadw fynd gyda un arall, a wedyn un bach i orffen. Triwch cael rhywbeth tebyg yr holl ffordd rownd. Ar y gwaelod, gallwn ni wneud linell bach fel yna. Mae eisiau lle i'r cefnogwyr i fynd mewn. Felly dyna beth sydd ar draws y gwaelod. Croeso chi liwio'r ein mewn fel ych chi'n mynd ymlaen, neu fe allwch chi liwio popeth ar y diwedd os yswelltych chi. Felly dyna sut ni'n dechrau bant. Wedyn, beth ni'n mynd i wneud yw ni'n mynd i fynd a ni'n gadael yr un canol i fod. Ni'n mynd i fynd ar un ar tu fas yr ochr yna a'r tu fas yr ochr yna am mas. Ni'n mynd i wneud yr un peth wedyn ar gyfer y ddau yna. A ni'n mynd i wneud yr un peth ar gyfer y ddau yna. Croeso chi dacluso nhw lan fel chi'n mynd ymlaen. Wedyn, ni'n mynd i fod yn dod â'r un canol yma i wneud triongl. A wedyn ni'n mynd i ddod ar draws wedyn nôl at y canol gyda'r rhai. So mynd nôl y ffordd arall. Yr un peth fan hyn, ni'n mynd nôl y ffordd arall. Does dim rhaid bod e'n edrych yn union fel yna. Just bod e'n rhoi'r syniad i chi bod stadiwm dych chi. Wedyn mae rhyw fath o ffenestri gyda ni ar y top. Felly ni'n cael streibed bach fel la. A mae hwnna'n ddigon. Mae hwnna'n rhoi'r syniad i ni bod gyda ni stadiwm. Os ni eisiau ychwanegu rhywbeth arall i wneud yn siŵr bod pobl yn gwybod mae Stadiwm Liberty yma, ni'n mynd i wneud pêl-droed. Pêl-droed bach fyna. Felly ni liwio rai o'r siapio mewn. Dim pob un. Jyst digon i roi syniad mewn pêl-droed yma. Cario ymlaen gyda'r thema o chwaraeon. Newn ni roi, gan bod dynnu yr elerch fan hyn felly, well i ni wneud rhywbeth i'r gwylch. Felly dyna top i logo nhw. Dyna top yr aderyn. Yn dod lawr. Yr un peth ochr arall yn cuddio tu ôl. Wedyn ni'n dod lan. Lawr y rownd. A wedyn i ffitio y llyged na mewn. Gewn ni rhywbeth fel yna. Byddai'n edrych to pan byddwch chi'n lliwio pethau mewn yn ddi ar y diwedd, neith edrych hyd yn oed yn well. Mae dyn ni bwlch bach fan hyn, felly beth o'n i'n meddwl gallwn ni gael logo rygbi tîm Castell-nedd fan hyn. Felly sgwar sy'n eisiau chi, sydd ddim cweit yn cwrdd yn y corneli. So sgwar sydd ddim cweit yn cwrdd yn y corneli. Chi'n gallu gweld fan yma bwlch gyda fi. Wedyn, os newn ni ddotiau i wneud sgwar llai yn y canol, mae eisiau trio cael nhw yn y canol. Yn amlwg gallwch chi stopio'r fideo trio wneud y to. Felly gai hwn ddim yn berffaith y tro yma. A ni'n mynd i drio wneud hwnna yr holl ffordd rownd. Felly ni'n dod mas at
corneli nes i gyda ni. Okay. So, gwen yw hwnna, felly os oes chi eisiau lliwio chydig o ddir rownd yr ochr, mae croeso i chi. Nesa, ni'n mynd i gario ymlaen i'r thema chwaraeon eto, felly ni'n mynd i gael bat cricket tro yma. Eto yma well. Dyma sydd ddau ochr. A wedyn yn mynd nôl lan. Croeso i chi roi pêl mewn ar ôl y hefyd. Iawn, so mae dyn ni mwy na lai sy'n helen fyna falle. O'n i'n meddwl wedyn falle y gweithfeydd copor. A chi'n sylwi fi'n cadw popeth o gwmpas yr ochr. Rwy'n trio peidio mynd mewn gormod i'r canol. Dwi eisiau digon o le yn y canol i roi yr geiriau nes mlaen. Felly mae dyn ni o siwmneuau tal yma nawr yn dod mas gweithfeydd copor. A ni'n gallu gael ychydig o fwg yn dod lan fyna hefyd. Rhywbeth tebyg i na. Ambell i ffenest fach mewn. A wedyn yn amlwg, oedd gyda ni yr afon tawe yn bwysig iawn yn dod lawr fel yna. Okay. Reit, nesa, ni'n mynd i wneud, yn ni lawr fan hyn, mae cwpl o rei adre gyda ni yn yr ardal Castell-nedd yn enwedig. Felly, mae pobl yn hoffi mynd i'w gwylio nhw. Felly gewn ni ambell i berson fan hyn nawr yn sefyll wrth y rhaeadr. Felly rhaeadr yn dod lawr fan hyn. Does dim eisiau bod yn rhy ffwslyd. Ni'n rhoi chydig o goed o gwmpas falle. A wedyn gallwn ni gael y splash mawr ar y diwedd. Felly gwbl o rei adre fyna. A draws y gwaelod, fi'n gwybod falle fydd lot o chi'n mynd i fynd i'r traeth yn ystod y gwyliau. Felly gewn ni rhywbeth sy'n mynd i fod yn adnabyddus yn syth, sef clogwyni Penrhyn Gwyr, y Three Cliffs. Felly mae 3 ohonyn nhw'n amlwg. A gewn ni hwnna mynd ar draws y gwaelod fel hyn. Whoops. So mae ddech chi'r penrhyn mae fan hyn wedyn o'r 3 clogwyn. Mae gyda ni'r môr yn dod o draws. Wedyn, os chi eisiau, pan byddwch chi'n dod i liwio nes mlaen, falle byddwch chi moyn 2 liw bach gwahanol neu chydig bach o draeth y môr mae lan i chi. A dwi'n mynd i ddod o draws fyna nawr hefyd fel bod rhywna yn toddi mewn i'w gilydd. Dwi'n gwybod bod nhw ddim yn sefyll ar y dŵr go iawn. Ond mae hwn nawr dim ond yn helpu ni i wneud yn border ni sydd yn mynd o gwmpas y geiriau. Iawn, ni bron y gorffen o'r holl ffordd hwn. Mae gyda ni gastell yn mynd i fod nesaf fi'n credu. Gewn ni gastell, fi'n gwybod lot o gastell gyda ni. Dwi'n mynd i falle trial wneud Castell-nedd falle. Ond gallai fod yn unrhyw gastell i chi moyn. A wedyn gewn ni cwpl o ffenestri. Dwi'n weddol hapus da hwnna. Mae hwnna'n gadw un lle bach dyn ni ar ôl fan hyn. Os mae dyn ni border eitha da yn dod reit rownd yna. Popeth mwy na lai yn cyffwrdd i gilydd holl ffordd rownd y llun. Felly beth o'n i'n meddwl gallwn ni wneud yw Theatr y Grand. Mae'n wneud y theatr hunan falle yn mynd i fod bach yn galed. Felly
be newn ni ddangos y drama sy'n perthyn i'r lle. Newn ni wneud y mwgwdau drama yma. Okay, so lle mae hwnna fyna. A wedyn yr ail un tu ôl. Felly ni'n mynd i fynd Gewn ni un crac yr olwg fyna. A gewn ni liwio'r yna mewn nawr fi'n credu i wneud yn siŵr bod nhw'n edrych apart. Fel yna. A wedyn gewn ni un sy'n edrych lot hapusach wedyn. Felly gewn ni un sy'n mynd gyda'r canol yn mynd lan. A gwyn fach hyfryd rhywbeth yma. Okay. Iawn, so mae gyda ni'r grand, mae gyda ni'n chwaraeon ni, mae gyda ni rhywbeth am yr hanes o ran y gwaith copor, mae gyda ni'r afon, tawe, mae gyda ni'r reiadur, mae gyda ni lan y môr, a mae gyda ni'r castell. Okay? Mae hwnna nawr wedi rhoi border hyfryd i ni. Mae croeso chi ychwanegu cwbl o beth bach arall lan. Os chi eisiau rhoi microffon ar gyfer y perfformio neu cwbl o lenni, bydde croeso i chi. Os chi eisiau rhoi pil rygbi mewn, bydde hwnna'n syniad da hefyd. Neu unrhyw beth arall. Marina, sy'n llongau gyda ni eto. Mae croeso chi rhoi llongau ac yn y blaen mewn. Unrhyw beth sy'n diddordeb i chi neu rhywbeth i chi'n hoffi yn y sirodd. Reit, y cam nesaf. A dyma'r cam i fi'n mwynhau fwyaf. Dwi'n mynd i fynd nawr, a dwi'n mynd i wneud ambell i linell yn mynd ar draws. A chi'n sylwi, dwi'n dewis llefydd sy'n stico mas ychydig bach fel bod dy fi streipiau da yn ar draws. So beth sy'n eisiau nhw chi yw 4 streipen. 1, 2, 3, 4. A i wneud y 4 streipen yna, dwi wedi rhoi 3 llinell mewn. Okay? Felly dewiswch lle i roi 3 llinell mewn ar draws. Sy'n mynd i adael 4 streipen, a wedyn ni'n mynd i wneud yn boxes ar gyfer y geiriau eu hunan. Right, so, joio, ni'n mynd i wneud gyntaf, joio yn yr hael. Okay, felly i wneud joio, ni angen 1 box, 2 box i gyrraedd hanner ffordd, 3 box a wedyn mae un arall. So mae dyn ni 1, 2, 3, 4 box i gyd. I wneud yn, dim ond 2 lythyr yn yw yn, felly 2 box. Unwaith eto, torri fan hanner, a 2 box. A wedyn mae hael gyda ni yn amlwg 4 llythyren, felly ni'n mynd i fynd 2 box, 2 box, felly 4 llythyren fel la. Reit, i wneud y J ar draws, ac ar draws, mae'n edrych fel i dot prif lythyren. Ond wedyn ni'n mynd i fynd round ar un peth fyna. Ni'n mynd i fynd round. Iawn. Tu fewn fan hyn, ni'n gallu lliwio. A wedyn wneud yr un peth ar gyfer yr ochr arall. Okay, so yna J. O yn hawdd iawn. Rhowch cylch yn y bocs nesaf. O. I dot. Llinell ar draws y top. A lliwio fe mewn, rwy'n dynnu'r I a dot. A wedyn O arall sy'n i'r diwedd. Felly mae eisiau cylch bach arall fyna. Felly mae gyda ni joio. Nesa, yn. Mae yn. Ni'n mynd i fynd lawr yn y canol. A ni'n mynd i fynd ar draws. A stopio o dan ble ni newydd ddod lawr. Felly, a newch chi siŵr bod nhw ddim yn cyffwrdd. Felly mae gyda ni hyfryd fyna. Os ydych chi moyn rhoi llinell bach yn dod fyna, croeso i chi, does dim rhaid. Yn wedyn, just streipen bach yn dod lan o y gwaelod. Cael yr yn. Wel, nid y yn barod, felly ni'n mynd i wneud y arall. Lawr ac ar draws. Wedyn dwi'n gwneud prif lythyren, felly lan, bwlch a un bach arall.
Ni'n mynd i droi hwnna mewn i hanner cylch. A ni'n mynd i droi hwn mewn i driongl sy'n dod lawr i'r dde. Fel yna. Wedyn, digwydd bod mae dyfu'r lŵp bach yma, so fi'n mynd i fynd draw a lawr fel yna. So fi'n mynd i roi yn driongl bach chi mewn fyna. Sym rhaid i chi, os yw'ch chi'n wahanol i yna, gallwch chi roi'ch triongl chi mewn yn rhywle arall. Jyst bod gyda chi'r syniad yma o yrfawr, chi'n iawn. Lawr, bwlch, lawr. A dwi'n mynd i wneud e mewn i linell ddwbl fel bod fi'n gallu gweld e yn gliriach. A, yn debyg, lan yr ochr yma, ond bocs yn y canol. Newch chi siŵr bod chi ddim yn cyffwrdd yr ochr. A. I gwpan yr un pethau yn, ond y gwrthwyneb, so ni'n dod lawr o'r top yn hytrach na mynd lan o'r gwaelod. A wedyn eisiau mynd o'r draws a lawr ac o'r draws. Okay? Neu o'r draws fel fyny. A wedyn lliwio triongl bach na mewn. Okay? A ar y diwedd, gallwch chi arwyddo gyda'ch enw chi. Dwi'n defnyddio Urdd. Mae gyda ni Joio yn yr hael a wedyn ni'n barod i liwio. A dyna ni, dwi wedi gorffen yn ni, dwi wedi lliwio nhw mor lliwgar ydw i'n gallu. Mae croeso i chi ddefnyddio penni ffelt os oes well chi, neu os ych chi yn mynd i fod bach o baint yn y tŷ, felly bydde peintio yn syniad da hefyd. Mae hollol lan i chi pa liwio chi'n defnyddio, bydde ni'n meddwl y mwyaf lliwgar y gorau. Os chi eisiau her ychwanegol, mae croeso i chi wneud patrymau bach tu fewn yr llythrennau hefyd, os chi eisiau mwy o amser i liwio a eisiau cymryd hyd yn oed mwy o amser i wneud ei edrych yn waw. Felly gobeithio newch chi joio yn yr hael dros y gwyliau, a falle mynd i weld rai o'r pethau yma chi wedi bod yn tynnu lluniau, neu ymweld yn nhw, a gobeithio gallai weithio gyda chi eto. Felly diolch yn fawr i chi am ddilyn y fideo, a bydde fe'n grêt gweld eich lluniau chi ar ôl i chi orffen. Cofiwch i rhannu nhw.